Саҥа массыына ыллыбыт. Бүгүн эмиэ помнётая ити курдук 25 массыынаттан кэлбиттэр миэхэ биир массыына УАЗ кэллэ. Бүгүн былаан оттон эмиэ бу федеральнай программа былаан быһыытынан центр арыллабыт арылынна. Бу былаан оттон хаамай главнай ыалар тоһурга нэһилиэнньэҕэ именно нэһилиэнньэҕэ чугас качественнай көмө уонна специализированнай көмөнү миэстэтигэр ылан уонна эрдэттэн билэн эмтээн дьон олоҕун уһатарга качествотын хайыахха диэн сайыннарар диэбит курдук буолар. Оннотон улахан ответственность биһиэхэ барыбытыгар түһэр, бары бииргэ үлэлиэхтээхпит. Андрей Егорович эрэ буолбакка, балыыһа барытыттан биир хамаанда буолан, онно улуус администрациятыгар бу депутаттар эмиэ көмө биллэр, барыта бииргэ үлэлиир дьонут, барыта нэһилиэнньэ бүтэрэ туһугар буоллаҕа дии. Бу центргаттан биһи улахан эрэли уурабыт. Бу манна биһи бу онколог үлэтэ күүскэ баран диагностика хайдан бу олохтоох дьоннор манна диагностанан, ону таһынан бу эмтэнэн күүстээх эми ылан химия курдук эмтэри манна миэстэтигэр ыланнар доруобуйаларын харыстабыла күүһүрэ диэн эрэнэбит. Уонна эбиитин оттон биһи бу Чурапчы районнай балыыһатын кытта Артем Михайловичтаахтан күүскэ үлэлиибит. Ол таһынан бу биһи иккитэ-үстэ кэлэн манна нэһилиэнньэни көрөн ааспыппыт, методическай көмөнү оҥоробут. Онтон эбии уонна биһи бу оройуон дьаһалтатыгар, депутаттар сэбиэттэрин дьаһалталарыгар биһи улахан махталлаахпыт. Бу барыта үлэ туруоһана бары күүс көмө буолан оҥоһуллар маннык үлэ. Бүгүн бу Чурапчы киин балыыһатыгар биһиэхэ Центр амбулаторно-онкологической помощи диэн кабинет арыллан эрэр. Бу манна буллаҕына биһи бэйэм онколог быраас үлэлиибин уонна сиэстэрэлээх буолабын. Биһи бу туохпутугар центрбытыгар дневной стационардаах буолабыт, икки койкалаах. Онно химияларын ылар ырыахтарбыт киирэннэр күннэ дневной стационарга сытан эрэннэр ылыахтарын сөп. Ону таһынан процедурнай кабинеттаах буолабыт. Ол процедурнайбытыгартан эмтэрбитин уурайабыт. Онно бу бэйэбит ыарыһахтарбын приемнуур туох кабинеттаах буолабын. Расписаниебыт оттон сарсыарда аҥартан приемнуубут эбиэккэ дылы. Онтон эбиэттэн киэһэ уже бэйэм ордина туохтарбар дневной стационарбар киирбит ыарыһахтарбын көрүтэлиир буолабын.